Við skulum biðja. Almáttug og miskunnsami Guð, þú sem ert veikum styrkur, þreyttum endurnæring, sorgbyttnum huggun og hinum deyjandi líf. Guð alls þolgjaðis og allarar huggunar, hjálpaðu okkur til að öðlast trú og von á þig og treysta nálægð þinni og kærleika. Fyrir Jesú Krist, Drottinn vorn. Amen. Ég hef augu mín til fjallanna, hvaðan kemur mér hjálp? Hjálp mín kemur frá Drottni, skapara himins og jarðar. Hann mun ekki láta fót þinn skriðna, vörður þinn blundar ekki.
Drottinn mun vernda þig fyrir öllu illu. Hann mun vernda sál þína. Drottinn mun varðveita útgöngu þína og inngöngu, héðan í frá og að eilífu. Og þannig hljóðar hið heilaga orð. Amen. These things that are pleasing you can hurt you somehow. Don't you draw the queen of diamonds, boy. She'll beat you if she's able. You know the queen of hearts is always your best bet. Now it seems to me some fine things have been laid upon your table, but you only want the ones that you can get. Desperado. Well, you ain't getting no younger. The pain and your hunger is driving you home. Oh, and freedom, oh, freedom. Well, that's just some people talking. Your prison is walking through this world alone. Don't your feet get cold in the wintertime? The sky won't snow and the sun won't shine. It's hard to tell the nighttime from the day. Oh, you're losing all your highs and lows. Ain't it funny how the feeling goes away, away, desperado. Why don't you come to your senses? Come down from your fences and open the gate. It may be raining, but there's a rainbow above you. You better let somebody love you. Let somebody love you. You better let somebody love you before it's too late. Tungum manna og engla en hefði ekki kærleika, væri ég hljómandi málmur og hvellandi bjalla. Og þótt ég hefði spádómsgáfu og vissi alla leyndardóma og ætti alla þekking, og þótt ég hefði svo takmarkalausa trú að færa mætti fjöll úr stað, en hefði ekki kærleika, væri ég ekki neitt. Kærleikurinn langlyndur, hann góðviljaður. Kærleikurinn öfundar ekki. Kærleikurinn ekki raupsamur, hreykir sér ekki upp. Hann hegðar sér ekki ósæmilega, leitar ekki síns eigin. Hann reiðist ekki, ekki langrækinn. Hann gleðst ekki yfir óréttvísinni, en samgleðst sannleikanum. Hann breiðir yfir allt, trúir öllu, vonar allt, umber allt. Kærleikurinn fellur aldrei úr gildi. Og þannig hljóðar hið heilaga orð.
Amen. Sem hljóðar svo í Drottins nafni. Jesús segir, hjarta yðar skelfist ekki, trúið á Guð og trúið á mig. Í húsi föður míns eru margar vistarverur. Væri ekki svo, hefði ég þá sagt yður að ég færi burt að búa yður stað. Þegar ég er farin burt og hef búið yður stað, kem ég aftur og tek yður til mín svo þér séu einnig þar sem ég er. Veginn þangað sem ég fer, þekkið þér. Tómas segir við hann, Herra, vér vitum ekki hvert þú ferð. Hvernig getum vér þá þekkt veginn? Jesús segir við hann, ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Og þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Amen. Leyfðu mér að horfa í augum þín, svo djúp og skær frá þeim ástin skín. Ég vil bara vera
með þér. Með þér ég þrá að lifa lífinu, það gefur tilgang okkar tilveru. Án þín, ég veit ekki hvað bíður mín. Og ef þú hverfur mun ég leita þín veröld alla, því þú ert mín. Þú veist að þú getur á mig treyst. Góðir draumar segja sögur tvær, að við munum eignast í örmum þær. Ég veit, þær munu skína hreint og skært. Draumar framtíðinnar skinnast í, það var allt fallegt, ég fagna því. Ég veit að þú verður alltaf mín. En ef þú hverfur mun ég leita að því veröld alla, því þú ert mín. Þú veist að þú getur á mig treyst. Ef þú hverfur mun ég leita þín veröld alla, því þú ert mín. Þú veist að þú getur á mig treyst. Ó já, þú veist að þú getur á mig treyst. Kæra fjölskylda og vinir, náð sé með ykkur og friður frá Guði Föður og Drottni vorum Jesú Kristi. Amen. Í kvæði sínu Tjaldljóð segir Guðmundur Böðvarsson: Lengi hafa vindar leikið tjaldstrengi mína. Ég hef legið við skör og ég vakti og hlustaði lengi á hófatök þau sem dvínuðu fjær og fjær, og fann hvernig þögnin læddist í mína strengi. Enn fara lestir, það lætur í silum og klökkum, og leiðin til vaðsins auðkennd með gamalli vörðu. Já, nú væri tíð að taka dót sitt í kýf. Tjaldhæla mína dreg ég bráðum úr jörðu. Já, hann merkilegur þessi lestagangur lífsins, og svona hefur hann verið, kynslóð eftir kynslóð, en alltaf okkur samt jafn mikill leyndardómur það hvert hann stefnir. Það ekki óeðlilegt að ugg og ótta setji að manni þegar komið að krossgötum lífsins. Það kemur nefnilega að því að hvert og eitt okkar þarf að taka sína tjaldhæla úr jörðu, ganga frá klyfjum og halda af stað. Og leiðin ein, hún liggur niður að vaðinu, og það ekkert víst að við sjáum alltaf til lands hinum megin. En það land, það land sem Drottinn hefur fyrir búið okkur, og þar hann og tekur á móti okkur. Hann sem kom í heiminn og dó á krossi
til þess að þú komist klakklaust yfir. Við erum eins og gengur misvel klyfjuð fyrir ferðina, en þegar upp er staðið skiptir það ekki öllu máli. Hann bjargar þér yfir. Það hefur hann rætt áður, til dæmis þegar Tómas postuli hafði áhyggjur af því hvort þeir gætu fylgt Jesú þangað sem hann var að fara. Og Jesú svaraði honum og sagði: ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið. Þetta sagði hann til að fullvissa þá að hann myndi búa þeim stað hjá sér. Ef við fylgjum honum sem er vegurinn, þá munum við komast til hans, sem er líka takmarkið með vegferð okkar. Við komum saman til að fylgja Steina niður að vaðinu. Biðjum góðan Guð að fylgja honum á veg, því við trúum og treystum því að Kristur tekur sjálfur á móti honum. Guð blessi okkur þessa stund og allar minningar sem henni tengjast. Steinn Leó, sem gjarnan var kallaður Steini, fæddist þann 1. júlí 1957 á Landspítalanum hér í Reykjavík. Hann var látinn heita í höfuðið á afa sínum á Hrauni á Skaga og þeir voru alnafnar. Foreldrar hans voru Sveinn Steinsson, fæddur á Hrauni 1929 og lést 2021, og Pálína Anna Jörgensen, fædd í Reykjavík 1935, hún lést 2015. Systur Steina eru 2, eldri er Erla Hrönn og sú yngri er Birgitta. Steini lætur eftir sig eiginkonu, Kristínu Dís Kristjánsdóttur, sem er fædd 17. september 1973. Börn þeirra eru Ragnheiður Anna og Kristján Leó, fædd 29. júní 2009. Fyrri kona Steina er Ágústa Sigurðardóttir, þau slitu samvistum og börn þeirra eru 3, Sigríður Halla, fædd 29. mars 1980, hennar maður er Gunnlaugur Már Sigurðsson og börn þeirra eru Jökull Logi, Freyja Ísold og Katla Katrín. Íris Dröfn er fædd 19. september 1981, hennar maður er Guðni Pétur Sigurjónsson og börn þeirra eru Hildur María, Sölvi Steinn og Haukur Hrafn. Sveinn er fæddur 26. febrúar 1987, kona hans er Anna Vanessa Magnúsdóttir, dóttir þeirra er Marta María André og dóttir Sveins og Hafdísar G. Þórsdóttur er Alexandra Ósk. Þegar móðir Steina bar hann undir belti uppgötvaðist að hún var með æxli innvortis svo stórt að það var á stærð við mannshöfuð. Þá var hún komin 5 mánuði á leið og gekkst undir aðgerð og náðist að fjarlægja æxlið sem reyndist góðkynja. Anna sagði svo frá að barninu hafi verið kippt til hliðar á meðan meinið var fjarlægt. Hvernig sem það nú var það kraftaverk að þetta inngrip skildi ekki skaða drenginn. Já, það var bjart yfir bernsku minningum Steina. Fyrstu æviár sín bjó hann með foreldrum sínum og systur á Ásvallagötunni í Reykjavík. Hann var atorkusamur frá fyrstu tíð, mikill grallari og oft kallaður prófessorinn því hann gat verið utan við sig. Hann var varla meir en 3 ára þegar hann stakk af frá móður sinni og systur og þær fundu hann skömmu síðar á róluvelli í nágrenninu. Þar var hann sæll og glaður að róla sér í náttjakka og stífilum. Steini lék sér oft við Gunnstein frænda sinn sem bjó stutt frá. Einn rigningardag voru þeir horfnir og við eftirgrenslan fundust frændurnir við Herkastalan, þar sem þeir kepptust við að standa undir rigningarbönunni sem fossaði af þaki hússins. Árið 1962 flutti fjölskyldan í Sólheima í Grímsnesi.
Þar var gott að vera, fjölbreytt mannlíf og allir sem þar bjuggu voru eins og ein stór fjölskylda. Steini hóf skólagöngu sína 6 ára gamall í heimavistarskóla á Ljósafossi. Eins og við var að búast fékk litli snáðinn heimþrá og þótti vistin ekki spennandi. Vorið 1965 flutti fjölskyldan norður í Skagafjörð og setti sig niður í Geitagerði, í góðu nágrenni við ættingja á Reynistað og Mel. Þaðan var stutt að fara í skólan í Melskilinu og þegar kom fram á unglingsár lá leiðin í Varmahlíðaskóla. Steini þreytti landspróf á Sauðárkróki og fór svo í Vélskólann í Reykjavík og lauk öðru stigi í vélstjórn árið 1979. Hann var hörkunámsmaður og settist aftur á skólabekk síðar. Árið 1986 flutti Steini með fjölskyldu sína til Danmerkur, þar sem hann lagði stund á byggingartæknifræði í Horsens og útskrifaðist þaðan árið 1990. Steini vann sem ungur maður í Löndun og á Sláturhúsinu, keyrði fóðurbíl og gripaflutningabíl fyrir KS. Hann var lengi hjá Vegagerðinni, á Sauðárkróki, á Ísafirði og Reykjavík. Lengst af bjó hann á Selfossi, utan nokkura ára sem hann stýrði flugvallargerð á Grænlandi. Steini starfaði hjá ræktunarsambandi Flóa og Skeiða í 20 ár. Fyrst var hann yfir í jarðvinnu hjá Ræktó og síðar framkvæmdastjóri. Einnig stofnuðu hann og Kristín fyrirtækið Geotækni með vini sínum. Fyrir 4 árum flutti Steini með fjölskylduna á Sauðárkrók, þar sem hann tók við starfi sviðstjóra á framkvæmdasviði hjá sveitarfélaginu Skagafirði. Steini var mikill sveitamaður í hjarta sínu þó ekki ætti fyrir honum að liggja að verða bóndi. Honum fannst besta hvíld og endurnæring að koma norður og vera í einhverju ati í sveitinni eins og hann sagði sjálfur. Ekki fannst honum verra að fara styttri leiðina norður kjöl á Toyota jeppanum sínum. Hann var náttúrubarn sem naut þess að fara í útilegur og ganga á fjöll og fór gjarnan fremstur því hann var röskur og kappsamur. Steina var ríkulega útdeilt af hæfileikum og mannkostum. Hann var afar talnaglöggur, stærðfræði og tölur lágu fyrir honum eins og opin bók. Hann var fróður og minnugur, hafði gaman af að miðla til annara og kunni svo vel að segja frá. Hann var búinn að vera víða land vegna vinnu sinnar og þekkti flestar sveitir, bæi og örnefni. Vegi og vegkafla hafði hann hannað víða og til dæmis á hann vegspotta á Öxnadalsheiði og fleiri stöðum. Steini var músíkalskur eins og margir í hans ættum. Hann hlustaði á alls konar tónlist og spilaði á hljóðfæri. Á sínum yngri árum spilaði hann í hljómsveitunum Status og Tíbet og eftir hann kom aftur norður spilaði hann í bandi sem lék undir hjá kvennakórnum Sóldís. Léttleiki og glaðværð einkenndu Steina og hann var góður félagi og traustur vinur. Hann var félagslyndur og var félagi í Rótary-klúbbnum á Selfossi í mörg ár. Steini fékk góða lund í vöggugjöf ásamt ómældri þolinmæði. Hann gat setið og kennt krökkunum sínum stærðfræði heilu kvöldin og það var ekki staðið upp frá því fyrr en verkefnin voru leyst og allt var klárt. Hann var ekki gefinn fyrir að gefast upp. Það var eiginlega ekki til í hans orðabók. Vinnan göfgar manninn var einu sinni sagt. Steini brann fyrir því sem hann var að starfa hverju sinni og gekk glaður til vinnu sinnar og þeirra verkefna sem hann tók sér fyrir hendur. Steini bjó yfir miklum drifkrafti. Hann var vinnuþjarkur sem afkastaði miklu. Miðað við hvað hann vann mikið
var aðdáunarvert hversu vel hann sinnti fjölskyldu sinni. Fjölskyldan var hans fjársjóður og börnin hans eldri og yngri eru sammála að hann hafi verið virkilega góður pabbi. Allt hægt með góðu skipulagi og skipulag var Steina fag. Hann tók krakkana gjarnan með sér í vinnubíltúra og tvíburarnir voru ekki gömul þegar að þau þekktu allar vinnuvélar og vörubíla ræktunarsambandsins með nafni og þau voru sennilega yngstu sérfræðingar í borhólum á Suðurlands undirlendinu. Steini var alltaf með plan og setti sér markmið. Hann byrjaði ekki á verki nema sjá fyrir sér hvernig hægt væri að ljúka því. Hann var nákvæmur, lausnamiðaður og vandvirkur og gerði allt sem hann gerði vel. Steini var heiðarlegur og vandaður maður. Hann var maður með stórt hjarta, hafði hlýja og góða nærveru. Hann vildi leysa hversmanns vanda og vildi allt fyrir alla gera. Enginn veit hvað honum útmælt af dögum og kannski sem betur fer. Á síðasta ári veiktist Steini alvarlega af krabbameini sem rændi hann heilsunni. Við tók erfið barátta sem lauk þann 30. október síðastliðinn hann lést á Sauðárkróki og Guð tók hann til sín í kærleiksfaðminn sinn og leysti hann frá þrautum. Það erfitt að kveðja þau sem okkur þykir vænt og það mikill missir af góðum manni. Við kveðjum þennan öðling með trega, söknuði og tárum og enn fremur virðingu og ómældu þakklæti fyrir líf hans og starf, allt sem hann var, allt sem hann kendi og allt sem hann gaf. Guð blessi minningu Steins Leós Sveinssonar og Guð blessi þig sem þetta heyrir. Amen. Ég flyt kveðjur frá fólki sem ekki gat verið með okkur hér í dag. Fyrst innilegar samúðarkveðjur og þakklæti frá Gunnlaugi, Jökli, Freyju og Kötlu í Nýja-Sjálandi sem vildu svo gjarnan vera með okkur en fylgjast með úr fjarlægð. Ingvar Páll Ingvarsson og fjölskylda senda hlýjar kveðjur með þökk fyrir gott samstarf og góð kynni og einnig Gunnar Björn og Auður, Lalli og Steina, Jón Rögnvaldsson, Helga Rósa, Reynir og Mæja sem sakna góðs frænda og vinar, Árni Hermann og Kolla í Abu Dhabi og kveðju sendir Dóra og fjölskylda Ketu og votta aðstandendum samúðar sinnar. Samúðarkveðja frá sveitarstjórn Skagafjarðar sem hljóðar svo: Steinn Leó var einstaklega duglegur og hjálpsamur maður sem vildi hvers manns vanda leysa, því kynntumst við vel af eigin raun, en í fjölbreytilegum verkefnum hversdagsins voru oft margir boltar á lofti og margt í gangi. Alltaf hafði samt Steinn Leó tíma til að ræða við okkur stöðu og gang einstakra mála. Við minnum Steins Leós með hlýhug og þakklæti og sendum ættingjum og aðstandendum okkar innilegustu samúðarkveðjur. Starfsfólk á verkfræðistofunni Stoð á Sauðárkróki þakkar ánægjulegt og gefandi samstarf og sendir innilegar samúðarkveðjur til fjölskyldu og vina. Og kvennakórinn Sóldís sendir innilegar samúðarkveðjur og þakkar kærlega fyrir samstarf síðustu ára. Minning hans lifir með okkur, segja þær. Og starfsfólk á veitu- og framkvæmdasviði sveitafélagsins Skagafjarðar sendir innilegar samúðarkveðjur og þakkar samstarf og góðkynni við leik og störf. Og eins og þið sjáið í sálmaskránni okkur boðið að þiggja veitingar eftir þessa athöfn á gamla hótel Loftleiðum, Hótel Natúra.
sem spurningum ég vildi svar. Ég var upptekin að elska þig, svo það ekkert hægt að spyrja mig. Veldu stjörnu fyrir ofan þig, eina stjörnu til að mynda mig. Veldu stjörnu, það nóg af þeim, aðeins ein mun sem fylgja þér heim. Hátt fyrir ofan þig, horf hér til þín. Bíð eftir því að þú bendir þér til mín. Veldu stjörnu fyrir ofan þig, eina stjörnu til að mynda mig. Veldu stjörnu, það nóg af þeim, aðeins ein mun sem fylgja þér heim. Veldu stjörnu fyrir ofan þig, eina stjörnu til að mynda mig. Veldu stjörnu, það nóg af þeim, aðeins ein mun sem fylgja þér heim. Við skulum biðja. Við þökkum þér, himneski Faðir, að við megum koma fram fyrir þig á stundum gleði og hamingju og leita til þín þegar sorgin þjakar. Heyrðu bænir okkar þegar við biðjum blessun til handa Steini Leó Sveinsinni, bróður okkar sem við felum þér. Í trú á þig höfum við stigið yfir frá dauðanum til lífsins. Styrktu þau öll sem hér kveðja og veittu þeim leiðsögn á komandi tíma. Uns við söfnumst öll frammi fyrir þér. Heyr þær bænir í Jesú nafni. Amen. Og allar bænir okkar felum við í bæninni sem Drottinn hefur kennt og biðjum öll saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn. Tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Þar sem englarnir syngja, sefur þú, sefur í djúpinu vatni.
Ég finn frið og skjól, láttu sólljósið þitt bjarta. Vekja hann með sólarmorgni, vekja hann með sólarmorgni. Drottinn minn réttu sorgmæddri sál, svalan líknar hönd. Og stöðg þú hjartans arma band, slít sundur dauðans börn. Svo vaknar hann með sólarmorgni, svo vaknar hann með sólarmorgni. Farðu í friði, vinur minn kær, Faðirinn mun þig geyma. Aldur og ævi, þú verður mér nær, aldrei skal þig gleyma. Svo vöknum við með sólarmorgni, svo vöknum við með sólarmorgni. Svo vöknum við með sólarmorgni, svo vöknum við með Úr sætum þið sem eigið auðvelt með það. Lofaður sé Guð og Faðir drottins okkar Jesú Krist, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús sagði: ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Veitt honum drottinn þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa honum. Hann hvíli í þínum friði. Drottinn minn gefi dánum ró en hinum líkn lifa. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú blessaða nafni. Amen.
been so long, cold, lonely winter. 'Cause little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, the smiles we turned into the faces. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Sun, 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 here it comes. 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 Little darling, I feel that life is slowly melting. Little darling, it seems like years since it's been clear. And here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say it's alright. Here comes the sun, here comes the sun, and I say it's alright. Sun, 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 here comes. Sun, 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 here comes. Sun, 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 here it comes. Sun,